Loyalam E-PAO tabi bakutimapu hitram susmitana namidangi pau pizari aham tapante headline. BJP की सेंट्रल लीडर सिंह उन्ननबा अपॉइंटमेंट पीयू हैबे याद्रबदी MLA फमदगी रिजाइन तौबा ताबनी हाइना MLA श्यामकुमार फोंदोखरै अरामबाई टेंगोल की मथक्ता सिरिबा मराल युमफम याउदे हाइना फोंदोरकली डेंगी की लाइचत किनिंगा यौरकले नोंगमदा चामगा कुनिपान पॉजिटिव ओइरे BJP की सेंट्रल लीडर सिंह उन्ननबा अपॉइंटमेंट पीयू हैबे याद्रबदी MLA फमदगी रिजाइन तौबा ताबनी हाइना MLA श्यामकुमार फोंदोखरै स्टेट असिदा पॉपुलर गवर्नमेंट अमत लिंगनबा ngarang former chief minister N Viren लुचिंगबा MLA team अमत दिल्ली दमक इम्फाल थादोखरब मतुंग ngasi मखाताना BJP की MLA मरी दिल्ली पांखरै दिल्ली खोंगचद अदुगा मरी लेनना अंड्रो केंद्र की MLA TS श्यामकुमारना इम्फाल एयरपोर्ट पामुइशिंग उनबा अमद हाइकिबदा BJP की सेंट्रल लीडर सिंह उनगे हाइबदा अपॉइंट पिरक्तबा तारबदी MLA फमदगी रिजाइन तौबनतना अतोपा ऑप्शन अमत लेते हाइकी MLA श्यामकुमारना मखाताना हाइकिबदा BJP की सेंट्रल लीडर सिंह असि की मपी मपानी सेंट्रल लीडर सिंह उन्ननबा दिल्ली लेरिबा MLA सिंह ने अपॉइंटमेंट लौनबा सोइदना होनरंगनी लमदम असिदा मियामगी ओइबा पॉपुलर गवर्नमेंट अमा हथंबा हाइबसी BJP की अपाम्बनी BJP दा हौजिक सरकार सेंबे याबगी मसिंग लेरी इंडिया असि डेमोक्रेसी चटपलेबाक अमनी PR गवर्नमेंट मखाताना सांगथदुना मियामगी राइट मनबा होनबा चुमलोय अदुबु खोंगचद असिदा सेंट्रल लीडर सिंह की उन्ननबगी अपॉइंटमेंट पिरक्तबा तारबदे रिजाइन तौबा नतना अतोप ऑप्शन लेते हाइकी अमरोमदा ngasi दिल्ली दमक MLA श्यामकुमार गा लोइनना सिंगजमै केंद्र की MLA खेमचान इंडिगो फ्लाइट दिल्ली दमक इम्फाल थादोखिबनी मसिगी मतुंग नुंगथिल पुंग अमा खरा हेलकपदा MLA बसंत कुमार अमसुंग MLA कराम श्यामसु इंडिगो फ्लाइट दिल्ली दमक इम्फाल थादोखरै अमरोमदा ngarangdagi hongna दिल्ली दा फॉर्मर चीफ मिनिस्टर N Viren दिल्ली दा कैंप तौदुना लेरखिबा अदुना यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह BJP की नेशनल प्रेसिडेंट JP नड्डा यावना अतै सेंट्रल लीडर सिंह उन्ननबा याना कन होनरी लीडर सिंह असि उनद्रंगे मंगोइना BJP मणिपुर की इंचार्ज समित पत्रगसु उनगदौरी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की ओइनदि शेड्यूल यामना टाइट ओइबना महक उनबा फंगद्र नत्रगा फंगलोद्रा हाबदिदि चपचाना खंबंगमद्री ngasi makhatana BJP की MLA खरा दिल्ली दा चंख्रब मतुंग असेंबली की स्पीकर TS सेटब्रत यावना अतोपा MLA खरसु दिल्ली दा अथुबदा चंगलबा याना लेरी हडी अरामबाई टेंगोल की मथक्ता सिरिबा मराल युमफम यावदे हाइना फोंदोरकली हौकिबा अक्टोबर 2 के अहिंग नोंयाइदा मखान अमसुंग लेखान पोकपी 2 की मरक्ता खामगिनलांग चोंगलोय कौबा अमबु अरामबाई टेंगोल तमथिना ओटनेकी हाइना KSO ना मराल सिरिबदु युमफम यावदे हाइना अरामबाई टेंगोल थादोरप चेरोलमना हरी चेरोलदुना मखाताना हरिबदी थवोंग अदु अरामबाई टेंगोल गा मरी अमत लेनदे हिरमसिगी मतंगदा मरी लेनबा अथॉरिटी की माइकैदगिसु लीगल अमसुंग एडमिनिस्ट्रेटिव नॉर्म्स की मतुंग इन्ना हिरमसिदा निंथिना मॉनिटर तौगदबनी लनाई मियोय नत्रगा ग्रुप खरना मतिक चाबा खुदम चांगदम अमत लेतना असिगुंबा अनवेरीफाइड ओइबा वारोल सिंह सर्कुलेट तौरिबसी यामना हक्चिना लवी असिगुंबा अरानबा रिपोर्ट सिंह असिना अरामबाई टेंगोल की रेपुटेशन मांगहनबता नतना मियामु लाना लमजिंग हनबगी मरम उहेली असिगुंबा अनवेरीफाइड ओइबा एलिगेशन सिंह संदोरलिबा असिदगी मीडिया की रिप्रेजेंटेटिव अमसुंग मियामना चेक्सिनबियु असिगुंबा समजिन साजिनबा साथिबा क्लेम सिंह असि मरी लेनबा लॉ की प्रोविजन मतुंग इना दिल तौगदबनी मखाताना KSO की माइकेदगिसु असिगुंबा अरानबा अमसुंग युमफम यावदबा पाउशिंग असि सर्कुलेट तौदनबा अरामबाई टेंगोल की माइकेदगी चेक्सिन वारोल थमली लोनना थांगै शेंगबा खुदोंग चादबा सिंह अदुदी लेबाक असिगी लेरिबा लोना अयाबा पीरिबा लीगल प्रोसीडिंग सिंह अदुगी मतुंग इना थबक तौनबसु होनगदबनी हरी डेंगी की लाइचत किनिंगा यौरकले नोंगमदा चामगा कुनिपान पॉजिटिव ओइरे मणिपुर डेंगी की लाइचत संदोरपगी चांगवांगना हेंकलकली हौकिबा पुंग कुनमरी की मनुंगदा मणिपुर मियोय चामगा कुनमरी पॉजिटिव ओइरखी डायरेक्टोरेट ऑफ हेल्थ सर्विसेस मणिपुर की फंगबा पाउना हाई नौना पॉजिटिव ओइरखीबा मियोय चामगा कुनिपान असिगी मनुंगदा मियोय मरफुदरादी इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट गिनी डिस्ट्रिक्ट असिगी ओइना पुन्ना डेंगी पॉजिटिव ओइबा मसिंग लिसिंग अमगा चनी हुमद्रानिपान योख्रै इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट मियोय कुनिपान पॉजिटिव ओइरक्तुना अपुनबा केस मसिंग चनी की यांखै मंगा यौरे थौबाल बिष्णुपुर कक्चिंग उख्रुल अमदी तमेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट मियोय अममम अमसुंग सेनापति डिस्ट्रिक्ट मियोय अहुम
positive oiraki. Thobal district ki apunba case masing Yankai Nipan, Bishnupur district ki apunba case masing Nifu Humdoi, Kakching district ki Kuntra Mapan, Senapati gi Kunithoi, Ukhrul gi Tra Taret, Chandel gi Tara, Kamjong gi Nipan, Tamenglong gi Taret, None gi Mari, Chuchampur gi Ahum, Tengnopal gi Ani, Kampopi gi Ama Oiduna, State Asigi apunba case masing, Lising Amaga Chatret, Nifu Taret Yore, Chandel, Kamjong, None, Chuchampur, Tengnopal, Kampopi, Fairjol Amasung, Jiribam district ki Oina, Haukiba Pungkun Mari ki Manungda, Dengue gi Anoba case Amata Lakide. Hausi Pawada Laichat Asina Maram Oirega, Mui Ama secret, Lakidraba Mui Adu Bishnupur district Gini. Aris haina khangnaba kang makhal amana sandokpa laina makhal asi khudong thiningai oiba thak yaurakle haina akhang ahaising na phongdokli malemda aing asagi khal kairakpana maram oiraga kangna sandokpa laichat asi Manipur khaktana tana malemgi tongan tongan mafam kayada su pakshan sandorakpa thingnari laina asina naraba miyosingda flu ga manaba layong uthorai ka hena phibam soksin khraba miyosingda di virus na e tongsing amang ata thokanduna haksangi tissue sing shoghalai phiba masibu dengue hemorrhagic fever haina khangnai masina maram oiraga anaba mi amabu sihenba yai haina akhang ahaisingna phongdorakli paugi marak thatna Loyalam E-PAO tabiriba khudimakna channel asibu nungsibiduna like amadi subscribe tawbiduna subscriber masing hengat hanbada adom sumateng pangbiyu Prime Minister na nahasingi oiba tongan tonganba lupa crore listing humpuni thoidonggi scheme hodokrai PM Security Scheme Lebak Asigi Nahasingbu Malemgi Skill Gilamjelda Samna Halagani Haina Prime Minister Narendra Modi na Phongdokrai. Mahana Hai Scheme Asigi Makada Industrial Training Institute ITI na Mahut Sinner Lebak Asigi Industry Gilamda Skill Gimathau Tabasing Phangan Magalona Lakada Riba Chahitara Asida Skill Gilamda Lairiba Award Passing Mention Bangamlagani. Ngarang New Delhi the Pangtokiba Prime Minister Security Scheme Hodopagi Thoramda Prime Minister na Nahasingi Oina Tongan Tongan Lupa listing humpuni thoirongi scheme hodoki masigi manungda mahai masingi scheme amadi entrepreneurship ki lamda lebak sinba thongbada kanagada pigadaba scheme sing yauri Prime Minister na phongdoki bada PM Security Scheme asina lebak asigi ITI listing ama henbada kanaba piragani masiga loine na anawa makhalgi machine kaya su puthokpa ngamlagani haiki Darjeeling da nongkana chubadagi landslide thobada tarataret sire lambi fauna kidre West Bengal gi Darjeeling da ka hena kanba mong da nong churukpaga lonena mafam kaya da landslide thokpadagi mioi tara tere sire haina report aman phongdorakli North Bengal gi Darjeeling da ngarang numidang khwaidigi kanba mong da nong chubadagi mirik amadi Sukhia Pakharana chingba mafam khara da landslide thoki Police amasung local administration na thodok thopam da mi kanba amadi mating pawagi thabak paikhat pa honari landslide thokibana maram oiraga West Bengal amadi Sikkim gi marakta phaunaba lambi sing makata na phauna kidre Durga Puja gi thoram yaunaba masing yamlaba mioi kaya Kolkata amadi West Bengal gi atai mafam singdagi Darjeeling da lakhiba maramna lam koiba mioi sing adu lamkhang da panduna lairi haina report asina makatari State asida thokliba irang ase India gi dramani haina radabino na phongdokrai State asida thokliba irang ase India gi dramani landam asigi miyamna phana kana laurabasu kana roi haina Manipur gi hana gi Chief Minister Radha Binod Konthozam thamlakli wafam asing asi singjamai chinga makha da leiba lewa lambida anan lifestyle solution gi anoba e-scooter showroom hangdopagi tharongga mari lenana mahakna phongdokhibani Radha Binod na makha taraduna state asida thokliba issue asigi matangda khananaba matamda India na Myanmar ga leinariba mari India apunbagi oiba kari chakwa thorangi oiba project scheme sing paikhalaki haiba chakhang bachangi Burma ga marup sanariba punna chaminariba laminariba miyosing aduna border lansilaga Manipur lakpa matamda India na makhoigi mathakta akanba action lawba yaroi India gi interest sokpa thawongni masidani Manipur changlapa miyosingna maitega khanaba matamda India na karisu toroi haina khangbachangi Piba masida ekoina koilaw lawbuna kanaroi oiroi muna khantaraga thabak tawa changi haina phongdokhi BJP gi MLA singna lengak semnaba center gi leader singa wari sananaba Delhi da chalibasi ikaiba phawi haina o ibobina phongdokrai BJP gi MLA singna Manipur da popular lengak ama semnaba center gi leader singa wari sananaba Delhi da chali hariba asi MLA ama oina ikaiba phawi haina Congress ke luchingba okram ibobina phongdokrai wafam asing asi pachoi da pangthokiba both chor gadi chor gi signature campaign hongdopagi thoramda phongdokibani
Patsoi Block Congress Committee na sinuna pangthokiba thoram aduda ibobina makhatar aduna hai Congress na lengak pairingai matamda lengak semnabagidama Delhi da chatuna central leaders singdagi ayaba lawrakte MLA singi tawpham thopa thabak asi pangthokpada Delhi da chatuna center gi leaders singi ayaba lawbu chatpa habasi ikaiba phawi haina pendaba phangdokhi loinana ibobina makhatar aduna hai lengak ki mari lenaba officers singdagi phangba pawgi matung ina Manipur state ki Salthum gi phibam asi hauzik ICU da leibaga pangkhak oire mapandagi lakpa fansing mafam matam chana amatta sizinaba ngamdre habigi paw phangle haina lenganga sigi mathakta maral kaya siki loinana BJP na hokiba Lok Sabha gi mikhalda mafam kaya da bot huralaga election da mai pakhi haina maral siraduna miyam dugi khutyek loraga BJP na bot huranduna mai pakhiba asi ECI da khanghanabagi wakhalonda campaign asi pangthokpani haina ibobina makhatana phangdokhi Kuki gi miyoi ani security force na kankhrai Ngarang numidang Imphal East ki Yangang Popi Kaithelda kangawnaduna chalamba Kuki gi miyoi ani security force na thengnabadagi matam chana rescue tawraga asoi angam yaudana makhoi gi imung manung gi miyoi singda sinakre hari Police na imung manung da sinakraba miyoi sing adudi S Thangjol kholdagi Lanmelun chahi nifu manga amasung Sangram kholdagi Sasem chahi nifu manga ni panba yabadi Yangang Popi Kaithel asigi akoibada tangkhol maitei amasung Kuki singna khundari bani Security Force na Kangla Tombi-dagi yamlaba khulai sing fagat pangamkhrai. Manipur da tholiba irang lakshinabagi pandamda Security Force na pakhalapa tharangi sharuk ama oina Imphal West District ki Sengmai Police Station na konba Kangla Tombi ki tongan maphamda thiba humbagi thabak chathabada yamlaba khulai kaya marum fagat pangamkhrai. Security Force na fagalaba khulai sing adudi magazine ga konana 9mm gi carbine sub machine gun ama magazine ga konana .303 rifle ama maru ahum yawa magazine ga konana 9mm gi pistol ama magazine ga konana .32 gi pistol ama local made ball action single barrel turret local made single barrel ama bafang handset ahum .303 gi kapayariba maru tara asina chingbani Paugi marak thatna Loyalam E-PAO tabiriba khudimakna channel asibu nungsibiduna like amadi subscribe tawbiduna subscriber masing hengat hanbada adomsu mateng pangbiyu Arobada marueba paw amuka hana pizari BJP ki central leader sing unanaba appointment piyu habe yadrabadi MLA famdagi resign tawba tabani haina MLA Shyamkumar na phangdokrai Arambai Tengol gi mathakta siriba Maral yumpham yaude haina phangdorakli Dengue gi laichat keninga yorakle nomada chamaga kunipan positive oire Matang asida Loyalam E-PAO na namitangi paw bibil lozare tabili ba khudimako amuka hana kurumjani